Sekarang mari kita perdengari lantunan, bawaan, serta sentuhan ayat suci Al-Quran yang dibawakan oleh qari kita Muhammad Irfan. Kepada akhina fillah yang bertugas, tafadhal, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين أعتدنا لهم عذابا أليما. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم. لتبتغوا فضلا من ربكم والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله إماما ونورا وهدى ورحمة. Next, hadirin sekalian dirahmati Allah. Berikutnya, acara yang kita tunggu-tunggu dan kita nanti-nanti, siraman rohani, nasihat agama, petuah-petuah yang bermanfaat untuk kehidupan kita. Kepada Yang Mulia Guru Muhammad Yanur dari Kalua, waktu dan tempat kami sediakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Di sini aja deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على وحده لا شريك له عالم الغيب والشهادة، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. صاحب الشفاعة والوسيلة، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, ampun maaf ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian barataan, namun kada mangurangi rasa ta'zim ulun lawan pian semuanya. Hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, para pecinta Rasulullah, pecinta Abah Guru Sekumpul. Hari ini kita hadir di sini untuk mengenang seorang wali yang mendapatkan makom yang sangat tinggi di hadapan Tuhannya. Seorang wali yang membuat banua kita menjadi tenar di mana-mana. Seorang wali yang kemasyhurannya dikenal di seluruh penjuru dunia, yakni yang mulia Abah Guru Sekumpul. Kita bersyukur di Kalimantan Selatan ini Allah anugerahi banyak wali-wali. Ini merupakan nikmat nang Allah titipkan lawan kita sabarataan. Apalagi pian di daerah Nagara sini banyak banar wali-wali. Jadi bahari itu bila ulun mairit ziarahan ka Nagara sini, satu singgah, babaya tabuat singgah. Napa kababanyakan kubah nang disinggahi? Ini masya Allah orang Nagara ini luar biasa. Banyak-banyak orang-orang yang ahlul karamah, orang-orang mulia yang masya Allah luar biasa. Itu hadiah gasan buhan pian di sini. Disyukuri Allah menitipi walinya di banua, tempat tawassul gasan bubuhan kita di parak sini. Jangan sampai urang parak kada maherani lawan wali nang parak. Nya kadang-kadang kaya itu, tadahulu urang jauh maambil berkat, nang parak aja tapi tahu-tahu. Nang parak ni modelnya kaya anu, malihat punggur, tiap punggur diitihi. Urang jauh maka malihat buah sing labatan, uma jar urang tu buahnya masak di situ. Adanya tiap batang, tiap batang diitihi. Ini sunnatullah, sunnatullah. Tapi mudah-mudahan yang hadir semuanya di sini paham akan makna titipan Allah di sini. Insya Allah semuanya nang di sini ahli ziarah. Orang-orang nang katuju maambil berkat, insya Allah. Ya Allah, Abah Guru kewaliannya dikenal di mana-mana. Nah, akan suksesnya sidin, sidin sampai kesuksesan. Itu nah nang kita kaji. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi bidayahnya, pamulaan perjalanan seseorang mendapatkan jalan sampai wasil ilallah, diitihi, dikaji bujur-bujur, ini orang nang kawa mendapatkan makom siddiq. Kawa manuruti kaya sidin. Itu nang kita kaji, kaya apa akhlaknya Abah Guru, kaya apa sabarnya sidin, kaya apa ujian nang diterima sidin, sabarnya sidin manarima tu kaya apa. Ini penting kita mangaji. Jangan sampai kita hanya mendengar karomat sidin, kesakarikul adat sidin. Jangan itu haja, itu penting jua. Tapi yang lebih penting lagi, kita mangaji kaya apa akhlak sidin. Ya, ti Abah Guru tuh, akhlaknya persis yang dicerminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misal, ahsan, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau, itu diamalkan oleh beliau. Abah Guru mengamalkan hal demikian, dicaci maki orang, disambati orang, difitnah orang, diterima beliau dengan lapang dada. Pernah suatu hari beliau namanya dicemarkan di surat kabar. Itu awal-awal beliau membuka musafahah. Namanya dicemarkan di surat kabar. Dibuat oleh wartawan dalam surat kabar sampai Abah Guru dituduh bajual agama. Karena melewati musafahah ada yang sekian, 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 jar bayar. Fitnah di ini jawaban Abah Guru, kada usah, inya gin handak duit jua. Lain angin randah, cuma mun talalu randah jejak urang. Tu kaya kumpai tu, kumpai tu talalu randah, lincai urang hari-hari. Tu kumpai. Pohon randah tu memang anginnya kada tapi daras, tapi mun sudah lincai urang, alahan banar kana angin ngintu. Nang tinggi-tinggi itu biasanya anginnya deras pian. Macam-macam fitnah, macam-macam caci maki. Tapi sudahlah, pesan guru-guru kita. Kalau kita di tempat seperti itu, kalau posisi kita di tempat kaya itu, sudah, biarkan anjing menggonggong, kita tatap bakunyung. Kada usah dipikirakan, biarlah orang menyambat, biarlah apa-apa. Memang manusia tuh kaya itu pian. Rahatan kita miskin, disambati kita kada bisa bausaha. Sudahnya kita sugih, dituduh bagaduh babi ngepet. Saraba salah. Miskin salah, sugih salah. Rahatan kita kada babini, padahkan urang kada bisa mencari. Sudah dapat bini, padahkan urang talalu cakah pulang, milih bini talalu harat jar rupaan bini kaya itu. Tasarah ku ai, muha nang kaya apa kahandak. Kada parduli kan masing-masing babnya tuh. Ini kada, macam-macam diwada. Kena bila sudah kawin, bini kada mau batianan, sambati urang pulang tuh. Kada bisa maulah kah jar. Bukan urusan kada bisa maulah, Allah kada manitipakan kaya apa. Mun maulah tu taulah tarus. Cuman kada mau jadi kaya apa. Sabar ha, kada kawa ai. Ini hak mutlak Allah Ta'ala membari nang kaya ini. Hak mutlak Allah. Kita sebagai hamba kada memaksa. Bayangkan Nabi Zakaria. Sekelas Nabi Zakaria saban hari meminta lawan Allah, "Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin." Ya Allah, jangan pian biarkan ulun hidup sorangan, beri ulun ahli waris. Berapa puluh tahun hanyar kabul. Berapa puluh tahun Nabi Zakaria berdoa, hanyar diberi anak ismuhu Yahya. Ngarannya Nabi Yahya. Puluhan tahun berdoa hanyar kabul. Kita nabi kada, wali kada, napa-napa kada, handak manggasak Tuhan lah. Uma ya Allah ya Rabbi, sudah 10 tahun dah aku kawin, dada ja bisi anak. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Ya, lu sahuti lakian. Ya, jangan sedih, jar lakian. Jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Oh ya, 10 tahun dah berumah tangga kada baanak. Karena memang kita kada bisa maulah anak. Kita nih syariatnya aja, masalah beisi kada beisi itu Nabi ada urang pulang. Salah pulang toh. Kada baanak salah, talalu banyak beisi, kawa jua gajah bari makani aja. Situ kah maulah rajaki. Sedangkan Allah sudah mengatakan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kadada sesuatu apapun yang melata di muka bumi, berjalan di muka bumi, pasti rezekinya sudah dijamin oleh Allah. Mau pian cari, mau kada dicari, rezeki pasti sampai ke pian. Pasti sampai. Adalah nang kada bacari bisi rezeki. Banyak ai. Ular tampukung contohnya. Tahu lah pian ular tampukung? Nah, di negara ini sudah ada sakoleh. Di Kalua ada ular tampukung. Ular tampukung tuh hijau warnanya, tapi lain ular pucuk lain. Hijaunya kalas, bacari ngintu. Belilit guring atau burung suit baparak. Baparak parak muntungnya, kap ukangnya. Itu hebatnya pian ular tampukung tuh. Makanya sampai ada nama ngaji kasugihan ular tampukung. Ada nama ngaji ngitu. Jadi ditangkapnya tadungnya, dilalanya, minyaknya itu dibacakan mantra-mantra, mantra-mantra yang bersekutu dengan jin kafir, lalu minyaknya tuh dipalitakannya ke urang sugih. Jadi bilanya bejalan di pasar tangannya ni beminyak. Hati-hati bila basalaman wan sidin, tak tapalit, langsung aja tuh maunjuk ATM, maunjuk duit, maunjuk amas. Tapi insya Allah urang nang manggawi itu mati jadi hantu pian. Wahini halin dah, ular tampukung tuh halin dah wahini. Halin, halin tuh jarang maksud. Kada tahu pembacaannya lah, cuman ujar-ujaran urang aja. Saraba salah manusia nih, diwada tarus. Apa haja diwada, apa haja disambati. Ini manusia memang kaya itu. Ada komentar pedas, ada komentar nyaman. Ini sudah lumrah lah manusia. Makanya ingatlah kita kisah Sayyiduna Luqman Hakim dengan anak sidin. Luqman Hakim pakai keledai lawan anaknya. Ada urang kampung nyambati. Uma aja urang, urang tuha kada baakal. Kakanak disuruh narik. Urang awak nang tuha nang bakalah, jangan kakanak disuruh narik. Diwada urang, aja tuhai jar sidin, kawa pulang naik, aku turun. Naiknya anak ke keledai, Luqman Hakim menarik. Ditarik oleh Sayyidina Luqman, lalu di kampung diwada pulang. Uma aja urang kakanak kada tahu dibasa. Nang tuha disuruh narik, awak di atas, sar kada baakal jurang ini. Halus tu, buati badudua, lalu turunan dah kita badudua. Tarik keledai itu sasakali. Bajalan manarik, nah jurang kada pintarnya. Kendaraan ada hakun bajalan. Pahamannya napa yo? Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Manusia tu memang hobi protes. Itu manusia. Apalagi figur kaya abah guru, itu figur orang-orang tinggi. Pohonnya pohon tinggi, yang komen tu macam-macam. Yang manyambati sidin macam-macam. Yang senang lawan sidin banyak, nang kada senang pun ada jua. Ini sudah lumrah kehidupan kita di dunia nih. Jadi kalau kita hidup, ada orang katuju lawan kita, syukur. Ada orang kada katuju, sabar aja. Kuncinya syukur dan sabar. Itu aja pian, syukur, sabar. Pasti hidup nih ada mengalami orang kada katuju. Jangankan kita nang hina, kita nang awam, kita nang kadada bisi pangkat napa-napa di hadapan Allah. Sekelas Nabi kita Muhammad insanul kamil. Junjungan kita Nabi besar Muhammad, apa kurangnya Nabi Muhammad? Rupaan paling bungas, kadada tandingannya, suara paling merdu, kada apa nang kada katuju, urang parak sidin. Nang maharapakan Rasulullah datang badiam di kampung urang Madinah. Jauh. Urang-urang Makkah, Nabi Muhammad cungkung-cungkung di sana malah dimusuhi. Inilah sunnatullah. Maka pesan kepada para ulama-ulama sekalian, siapa-siapa yang berkecimpung di dalam dunia dakwah, ketahuilah bahwa apabila kita mengalami kebencian dari sekelompok masyarakat, masyarakat ada nang kada katuju lawan kita, itu sunnahnya Nabi Muhammad, tarusakan ampun kita, biar anjing menggonggong, kita tetap bakunyung tadi. Jadi ubah patahnya sanggup melakukan yang diatur oleh Nabi kita, ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik kepada orang nang berbuat jahat. Sanggup Nabi kita. Kita pang sanggup lah yo. Kita kadang-kadang banyak nang kada lulus di sini, banyak kada lolos pian. Kita banyak mengeluh, kita banyak putus asa, bahkan kita berencana hendak membalas. Waktu dijahati oleh orang lain, kita hendak membalas. Ini kebiasaan kita dah. Apalagi tapahual wan binian pian. Bahaya tapahual wan binian nih. Bahaya banget. Aku aja nya bini coba akan ha tapahual wan aku nih. Bila mulai sekali bahual, bahual tu pang sampai ka mati. Ngalih tapahual wan binian. Hei. Ngalih tapahual. Sabujurnya kalau bibinian nih handak bapikir, jasa laki jauh lebih banyak daripada kesalahannya. Oi. Jasa laki pian lebih banyak daripada kesalahan laki pian lawan pian. Masa kesalahan nang sedikit pian ganal-ganalkan? Jadilah seorang istri yang bisa menerima keadaan suami. Ui. 60. Jangan lagi lawan laki, nang laki itu salah diwawak ka situ kamari. Disambati mulai nang wadi buruk, wadi tarap, mandai tiwadak nang tahun 90, 85 habis dikaluarakan. Jangan kaya itu. Ingatakan jasa laki lebih banyak daripada kesalahannya. Sebuting ja kesalahan laki ni, kawin kada bapadah. Sebuting tu ja pang salahnya, kawin kada bapadah, sakalinya ketahuan, huma amuknya luar biasa. Kada am janya laki aku ni jadi kawin tahu kada dasar pancirianku nah. Di tangan kanan ni ada ciri babini dua, kaya apa lagi? Aku batakun lawan urang nang ahlinya, dasar bujur ada cirinya. Oke, kalau pian ada. Aku di tangan kiri ada ciri membunuh laki. Jarnya bini. Uhu. Mun dintu janya laki aku nyarah. Udah kaitu. Ya Allah, bibinian ni ngalih banar pian. Iih. Ya Allah, apalagi ibu-ibu, bu-ibu perlu pian ketahui wahai ibu-ibu sekalian. Jangan sarik belah lawan ulun. Ulun menyampaikan fakta dan realita yang berbicara. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 1400-an tahun yang lalu pernah berucap, "Inna min asyratis sa'ah," di antara ciri mendekati kiamat, Nabi menyebut pertama, "Ayyurfa'al ilm," ilmu diangkat, "wa yadhharal jahal," kejahilan merajalela, nampak di muka bumi, "wa yafsyuz zina," zina tersebar di mana-mana, "wa yusyrabal khamar," dikonsumsi arak di mana-mana. Lalu Nabi menyambung, "Wa yaktsuran nisa," banyak bibinian mendekati kiamat. "Wa yaqillar rijal," sedikit lalakian. "Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid," sampai babandingannya satu laki-laki banding 50 bibinian. Ini loh bu kenyataan di akhir zaman. Banyak binian pada lakian. Banyak bibinian pada lakian, bu ibu. Dan inilah yang kemungkinan besar menjadi celah kenapa yafsyuz zina bisa terjadi, kemungkinan karena kebanyakan bibinian di alam ini. Kemungkinan karena bibinian banyak nang kada tapakai. Itu yang menyebabkan itu. Nah, oleh karenanya, para peneliti sebagian menyebutkan untuk meminimalisir perzinahan di muka bumi, maka dianjurkan kepada setiap laki-laki memiliki istri empat orang. Itu, Bu Ibu. Allahumma salli ala Muhammad. Tuh nang baampik tuh laki siapa tuh? Pinandui laki siapa nang baampik? Oh, udah tahu lah. Ini fakta yang berbicara, ibu-ibu. Pian jangan marah lawan ulun. Ulun hanya menyampaikan keadaan perkembangan zaman sekarang ini. Maka kalau pian mendukung visi dan misi kami sebagai laki-laki, memiliki istri empat orang, insya Allah, Bu Ibu, anak cucu kita selamat daripada zina. Insya Allah. Oh, ada nang mana tinggi, kada guru ai, jar. Langsung protes saja tuh. Kada guru ai, jar. Ada ulun madahkan banar. Ha. Masalah pian narima kadanya, terserah pian. Ha. Ulun madahkan wara. Mbah ni ulun bulik. Allah, pokoknya bu ibu ni paling sensitif dah bila sudah kisah nang kaitu. Iya dah, kaitu. Ulun guru ai mun kada baduit masih kawa manyandang. Tapi mun sudah dimadu oleh laki, wah, kaitu. Langsung aja protes. Jam berapa dah? Hah? Berapa? Sejam. Separapat. 25. Sekarang 20. Sekarang 5, 10, 15, 25. 4 lewat 10 menit. Nah, hadirin sekalian, nah, mana kisahnya tadi, yuk? Itu tadi, bisa kaya abah guru, bisa berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Masya Allah, luar biasa. Habib Ali Sahibul Maulid itu bila hendak guring, sidin baca doa. Setelah beliau baca doa-doa yang dianjurkan oleh Nabi kita, beliau mengatakan terakhir di ucapannya sebelum guring, "Allah lawan aku." Itu Habib Ali setiap hendak guring kaya itu. Samih ila man asaa ilayya. Ya Rabb, hapuskan kesalahan orang nang babuat salah lawan ulun. Bayangkan, ni akhlak orang wali. Makanya pian kalau handak cepat jadi wali, pian babuat baik lawan musuh. Pian tatamu musuh di warung, traktir inya makan guguduh. Guguduh lo, tahu lo guguduh? Atau cakuduk, tahu cakuduk? Cakuduk, jalabia, jalabia. Gumpal pisang. Tu cakuduk. Jar orang Samarinda palir kambing. Pian kada percaya, datangi ke Samarinda. Bila cakuduk tu ngarannya palir kambing. Tu di Samarinda, ya Allah, rami banar guru, jar pian makan kah palir kambing? Hah? Palir kambing? Ini pang guru ai jar. Cakuduk. Cakuduk palir kambing. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ini Abah Guru, sosok yang selalu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada beliau. Pernah jua kita mendengar cerita, ada seseorang yang dikategorikan alim lah, mahapak lawan sidin, manyambati lawan sidin, kadangaran oleh talinga sidin, langsung disusunkan duit, disuruh anak murid sidin maantar kepada guru tersebut. Itu Abah Guru. Sayyid Muhammad Al-Maliki kaya itu jua, pernah dicela oleh seorang imam yang memiliki paham Wahabi. Si imam yang Wahabi ini mencela, Sayyid Muhammad Al-Maliki itu ahlul bid'ah, ahlus syirik, ahli, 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 pokoknya nang kada baik. Dicaci maki di dalam buku, dari cover halaman sampai halaman pertama sampai halaman paampihan, isinya mencaci maki kepada Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Setelah beliau mendapati buku itu sampai kepada beliau, beliau mengatakan, "Khadam, susunkan duit satu tas." Disusunkan duit real itu satu tas. Oh, Sayyid Muhammad Al-Maliki itu sugihnya kada gegembangan, pian. Itu tukang ojek, lawas maojek di Mekah, wadah kami badiam sakampung lawan ulun. Aku jar sidin rancak maantar jamaah ke Rusaifah, di tempatnya Sayyid Muhammad. Itu duit real basusun di higa lawang. Basusun, batumpuk-tumpuk duit real. Siapa tukang ojek datang bawa tamu, tinggal juhut aja. Juhut, ambil, berapa nang handak dijuhut, terserah. Itu sugihnya Sayyid Muhammad. Adalah orang wadah kita wani mandak duit hintang lawang? Kada kawa diandak pian, tumat dihilang, bawa kanakan ma-wifi. Kanakan ni minta duit, ma ai jar ma-wifi tulakan, main game inya. Ini pang sudah zaman wahini ngalih ai. Susunakan sidin duit setas. Selesai menyusun, tulak ke Madinah. Nang mencaci maki tu imamnya ada di Madinah. Ulun kada nyambat ngaran karena menjaga kode etik jurnalistik. Didatangi sidin ke rumahnya, langsung dikatakan, "Wahai imam, saya berterima kasih kepada Anda karena telah mencaci Sayyid Muhammad Al-Maliki. Ini uang untuk Anda, penghargaan untuk Anda mengarang buku yang sedemikian hebat tersebut." Langsung nang si imam dapat buku ini, manyasah sampai keluar. "Hal anta Muhammad Al-Maliki?" Kada disahuti sidin. Ranai Sayyid Muhammad, terus beliau babuat ke dalam motor. "Ana yakin, ana yakin bahwa ente Sayyid Muhammad Al-Maliki." Langsung sidin tulak. Dah, selesai, khalas, dah ada urusan. Nah, nang kita lihat di situ, bagaimana Sayyid Muhammad Al-Maliki membalas kejahatan orang lain dengan kebaikan. Kalau kita kawa maamalkan itu pian, Allah, insya Allah lakas jadi wali. Nya akhir zaman ni jadi wali handak tahajud lapah. Lapah, banyak urang nang perai tahajud saban malam. Handak bazikir puluhan ribu, ngalih. Beda dengan zaman dulu, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, setiap hari bacaannya la ilaha illallah 25.000, salawat 25.000, ya Allah, ya Allah 25.000, baca Quran, sumbahyang tahajud 20 juz, sumbahyang duha 10 juz. Itu di zaman Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Tapi zaman kita baamalan kaya itu kada mungkin bisa. Karena banyak nang maaaur. Kada TV, HP nang maaaur. Paling banyak HP. Mun orang bahari nang maaur paling bini lan anak. Oh iya, baya handak jua dah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sini aja nya bini, handakkah? Nya bini jadi maca Quran, tutup Quran. Paling nya bini nang maaur, tapi kalau wahini HP nang maaur, macam-macam, banyak nang maaur. Jalan handak mendekatkan diri kepada Allah uyuh banar. Maka salah satu cara yang cepat mendekatkan diri kepada Allah, berbuat baik kepada musuh. Lakas pian diangkat jadi wali. Lakas banar berbuat baik kepada musuh. Tapi ngalih diamalakan pian. Ngalih. Al Habib Omar bin Hafiz pernah diceritakan tanah beliau diambil orang. Orang ni mengaku-ngaku, "Tanah ni ampun kami, tanah ni ampun kami." Padahal sertifikatnya ada di tangan Habib Omar. Tapi apa kata Habib Omar? "Salim, biarkan," sidin mani anak sidin kan. "Salim, biarkan orang itu mengambil tanah kita. Toh tanah kita nang lain masih ada. Biarkan orang lain mengambil." Padahal jelas-jelas tanah tu ampun sidin. Jaka sidin handak mangarasi pian, manang ampun sidin. Tapi itulah akhlak orang soleh, akhlak orang wali. Kaya itulah sudah. Bagaimana Habib Umar ditempa oleh wali-wali yang luar biasa. Siapa gurunya beliau? Wa minhum Sayyidil Imam Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Jeddah mencetak banyak para aulia, termasuk di antaranya yang dimasyhurkan Allah ke seluruh dunia zaman sekarang, Sayyidil Imam Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Masyhur beliau. Salah satu gawian sidin pun menuruti kelakuan salafnya, yaitu berbuat baik kepada musuh. Itu dicontohkan pian oleh orang-orang dulu. Allah, luar biasa. Pernah kita mendengar ada cerita seorang habib yang hari Jumat sudah tulak, handak tulak ke masjid, baju serba putih. Ni sunnah di hari Jumat kan, handak bajumat tu saraba putih, sunnah. Ti Habib Umar rajin tu kadang-kadang sidin putih sabukuan, sandal putih, gamis putih, tapih putih, mislah putih, kopiah putih, imamah putih, rida putih, tongkat putih, cincin matanya putih. Sidin maamalakan sunnah. Jangan sampai artinya kita baucap, "Ayo kita mengamalkan sunnah di hari Jumat." Kenyataannya hatibnya pun baju batik. Kan protes urang kaina. Siapa melarang? Kadada pang nang melarang, cuma menyalahi sunnah. Mestinya jangan pakai batik hari Jumat, khusus baju putih. Kaina mun di lain maraha handak babatik kadada jadi masalah. Iya lo, Jumat khususon warna putih. Nah, si Habib ini sudah babaju putih semuanya, serba putih. Tiba-tiba di jalanan, di jalanan beliau dari lantai dua ada orang membuang bekas limbah mandi. Bekas apa ngarannya nih? Bakas mandi, bakas babarasih, bakas baudu. Rau ditumpah di lulungkang. Lulungkang ngerti lah? Jendela, jendela. Oleh kada mangarti lulungkang. Sampai orang Nagara kada ngerti di lulungkang. Namun bahasa Arabnya nafidah. Nafidah itu jendela. Bahasa Arab nasional. Tapi kalau bahasa Arab pasar, takoh. Orang Arab membaca qop gap tagah. Iftah tu bahasa Arab buka oleh kamu hai laki-laki secara nasional. Tapi kalau bahasa Arab pasar fukku, fukku tagah. Bukalah hai khaddam laki-laki akan jendela. Kalau pembantunya bibinian, barisnya kasrah. Ada yang berani baca? Kalau lalakian fukku tagah. Kalau binian barisnya ke bawah, fi'il amarnya. Ada yang berani membaca? Ada nang wani baca? Katulahan pian baca ngintu. Kaya saurang kaluar di mana bahari. Jaka kaluar di pohon binjai maraha nah nyambat ngintu. Bujuran tuh bahasa Arab pasar kaya itu, takuni dah guru-guru nang lawas diam di Makkah. Takuni, bahasa Arab pasar belain lawan bahasa Arab nasional. Talain saikit. Kaya itu nah, supaya tahu ner. Supaya tahu wara. Jadi mau ada orang nyambat takoh-takoh, tagah-tagah tuh dasar ada bahasanya. Kami bahari di pondok mahapal sehari dua kosakata. Yang Arab nasional dihapal, yang Arab pasar kami hapal jua. Cuma itulah kita orang Banua. Kekurangannya kita orang Banua, hafal bahasa Arab tapi membahasakan tidak terbiasa. Sehingga kita bila batamuan lah orang Arab nganga-nganga. Batamuan, apalagi Arab ni pandirnya nang babungkal-bungkal, ai ya dah. Ada bacang kawa. Ada kawa maham lagi kira. Naam, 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 naam warai lagi dah. Ada tahu lagi babungkal-bungkal pandirnya. Amunnya nang jelas kan kawa aja bagagamatan kaya itu nah, kawa aja. Rami ja lah urang Arab ni bapandir. Bila kada tahu padah la adri, selesai. Aku kada tahu, saya sidin lagi bapandir kaya apa kah. Amun ulun rajin kada tahu ulun pancing si Arabnya. Ulun pancing badahulu. Anu, ulun ni manyurungi buah limau. Kada ingat lagi bahasa Arabnya. Ulun surungi ya. Nah, aja ulun nyurungi. Ma hadza ya Syekh? Ulun takuni, ma hadza jar ulun. Ulun mancing sidin badahulu. Awak kada tahu bahasa Arabnya, diingat lagi. Ma hadza ya Syekh? Oh, hadza burtuqal ya Ustaz. Oh, naam, naam, burtuqal, burtuqal. Ah, tahu dah kita dipancing badahulu. Ya itu, munnya kada kaya itu, pian katahuan Arab pada bungul kita. Ini supaya bungul kada katahuan kaya itu nah, dipancing badahulu. Pakai politik jua mandiri urang Arab. Ulun surungi lontong, ya nganga-nganga urang Arab jadinya. Ah, ma hadza, ma hadza janya. Apa ini, apa ini? Melihat sagitiga bakuah. Bingung Arab. Ulun kada tahu aja bahasa Arabnya napa aja. Dia sudah jawab seadanya, hadza lontong. Lontong ya Ustaz. Naam, naam. Lontong, hadza lontong. Lontong, wa lontong minar ruz ya Syekh. Oh, naam, naam, naam. Minar ruz ya. Kef, kef, kef daugu. Bagaimana rasanya? Oh, ajib, ajib. Oh, enak, oh, enak itu. Oh, enak, oh, enak jar orang Indonesia. Orang ajib, ajib. Masya Allah, tayyib, tayyib jiddan. Wah, nyaman banar rasanya aja. Baya kita handak nuruti, napa jurang rasanya? Oh, enak, enak, enak aja sudah. Enak tuh bahasa Indonesia, ada bahasa Arab, enak, enak. Nya gayanya banar, enak, enak. Oh. Kahandakan gaya Arab jua rupanya lah. Orang Banjar ni harat jua maulah bahasa Arab ulahan, wa qallat saumantah, mannis saumassaq, jar orang Banjar. Tahu ai urang mulai bahari, qallat saumantah, tahu ai pada kalat saumantah tu. Mannis saumassaq. Masya Allah. Idza kanal awaqu rinqutan au sinqalan au saqitan au qaturan au kasamutan fa ubatuhu bil uruj. Itu lengkap anunya, i'rabnya lengkap tuh, bubuhan pondok tahu benar tuh. Idza kanal awaqu, han, ada isim kananya ada, rinqutan jadi khobar kana. Au ataf, sinqalan, qaturan, kasamutan, saqitan. Fa ubatuhu bil urud, fa jawabnya nih, ubatuhu mubtada. Fa ubatuhu bil urud, ba jar majrur jumlah jadi khobar mubtada. Oh, Masya Allah. Lengkap i'rabnya. Laisal fata bila sangkadi. Tidak dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi. Ini penyakit anak-anak pondok. Fa idza gataltum, apabila kalian kagatalan, fagaruha, maka garulah dia. Lengkap i'rabnya, Masya Allah. Ad-dunya jabak, faman tajajak, faqad tajarat. Nah, itu sudah lengkap udah pian bahasa Arab campur Banjar. Saikit lagi nah. 10 menit lagi. Jadi, Masya Allah, luar biasa kaya abah guru ni lah, Masya Allah, luar biasa. Jadi, kalau kita handak lekas jadi wali, yo, babuat baik lawan urang nang memusuhi kita. Hadirin sekalian, abah guru banyak memiliki karomat yang luar biasa. Ada karomat yang telah dituliskan di dalam kitab-kitab yang dikumpulkan murid-murid beliau, ada pula karomat yang tidak tertulis di dalam kitab. Dan karomat abah guru kada tanggung-tanggung, Masya Allah. Di antaranya beliau bisa yaqadhah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batamuan baikung dengan Rasulullah. Batamuan baikung dengan Nabi Muhammad. Itu kan pernah diceritakan oleh Ibu Laila, mamanya Sayyidi Muhammad Amin wa Ahmad Hafi. Ini menceritakan ketika beliau masuk ke kamar, bau harum di kamar luar biasa. Sakalinya sidin baucap, hanyar am imbah sidin bulik. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk di kamarnya abah guru, meninggalkan bau harum yang luar biasa. Meninggalkan bau harum nih, yaqadhah beliau dengan Nabi Muhammad. Kita mun mencapai makom yaqadhah asa kada mungkin, karena muha kita kada baputungan. Kada baputungan muha kita nih. Tapi ya kita tetap berharap lawan Allah, mudahan Allah mempertemukan kita dengan Nabi, baik di alam tidur maupun di alam jaga. Tapi sekelas kita, kita sadar diri, mana mungkin kita bisa melihat Nabi dengan yaqadhah karena kebanyakan dosa kita. Ya sudah, kita mintalah dengan Allah, kalau tidak bisa mendapat yang paling tinggi, minimal kita mendapat yang mendekati tinggi. Paling tidaknya kita minta bisa bertemu dengan Nabi Muhammad di alam mimpi. Paling kada, kalau sudah tamimpi dengan Nabi Muhammad, sahih, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamatsalu bi," kata Nabi. Siapa nang melihat aku di dalam guring, berarti bujur inya melihat aku, karena syaitan kada kawa menyerupai aku. Sahih pian. Al-Imam Abul Hasan Syadzili rancak melihat Nabi di alam mimpi. Sampai di alam mimpi itu didatangi beliau oleh tiga orang nabi. Nabi kita Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa alaihimussalatu wassalam. Didatangi oleh tiga orang nabi, sampai di Nabi Muhammad di situ, bahasa kita model kaya baungah Nabi kita. "Eh Musa, hai Isa, adakah di kalangan umatmu yang memiliki orang yang sangat alim?" Kadada, jar Nabi Musa. Ikam pang Nabi Isa? Kadada jua. Oh, aku ada beisi. Umatku nang alim, aku ada beisi. Habar, luar biasa luas keilmuannya. Siapa itu? Dialah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Itu dalam mimpi Imam Abul Hasan Syadzili. Ini di dalam Manaqib Imam Ghazali dijelaskan kisah ini. Kealiman Imam Ghazali langsung diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mimpi nang kaya kaitu tu bujur pian. Bujur. Pokoknya mimpi batamuan Nabi itu kaya apapun kisahnya pasti bujur. Mau kita melihat Nabi sedang duduk-duduk, mau kita melihat Nabi sedang mamandiri kita, mau kita melihat Nabi sedang memberi nasihat lawan kita, ataupun cuma sekedar memandang, pasti bujur. Apalagi Nabi bisa memberikan oleh-oleh, apalagi sampai ulama-ulama kita yang ditalkinkan amalan oleh Nabi dalam mimpi. Dilajari nang macam Syekh Muhammad Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini. Qasidah Aqidatul Awam didapatkan beliau Abda'u Bismillahi Warrahmani, itu didapatkan dari dikte Nabi Muhammad di dalam mimpi. Ayo, hebatnya orang-orang dulu. Ada yang ditinggali amalan salawat, langsung ditalkinkan oleh Nabi kita Muhammad. Macam salawatnya Sayyidil Habib Umar, beliau langsung mendapat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa orang-orang yang yaqadhah dengan Nabi Muhammad. Luar biasa rancak batamuan Nabi Muhammad. Kita kada usah gin leh nang kaya itu leh. Cuma berharap ai mudahan dapat. Cuman kayaknya kada mungkin. Tapi kita tetap berharap mudahan sebelum kita mati bisa tamimpi dengan Nabi. Karena ini modal, modal pian, modal kita. Nabi menyebut, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah." Siapa nang melihat aku di dalam guring, pacang melihat aku di alam jaga. Al Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bil Fiqih, beliau mengatakan jaga di situ maksudnya inda sakaratil maut, tatkala hendak meninggal dunia. Nabi akan muncul, Nabi akan datang ketika kita sakarat, tapi modalnya kita harus bamimpi terlebih dahulu di sini. Kalau kita belum pernah mimpi bertemu Nabi Muhammad, jangan harap waktu sakarat Nabi Muhammad datang menemui kita. Ketika kita sakarat, syaitan beribu-ribu mendatangi kita. Tapi kalau Nabi Muhammad hadir di tengah-tengah syaitan, maka syaitan pun pasti berjauhan. Jangankan Nabi Muhammad, Sayyidina Umar ibn Khattab bila syaitan tetamu bejauh, apakan lagi gurunya Sayyidina Umar, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya syaitan bejauh. Maka sudah bisa dipastikan kalau orang yang didatangi oleh Nabi, mimpi bertemu Nabi Muhammad, insya Allah ini merupakan ciri kita termasuk orang yang akhir hayatnya husnul khatimah. Mudah-mudahan kita berataan kada meninggal dunia melainkan sudah melihat wajah Nabi Muhammad. Berkat Abah Guru Sekumpul, berkat wali-wali yang lain, berkat para habaib, guru-guru kita semuanya, mudah-mudahan kita berataan kada meninggal dunia melainkan sudah memandang wajah Nabi Muhammad, kada meninggal dunia melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad, kada meninggal dunia melainkan sudah pernah bermimpi melihat Nabi Muhammad. Apakan lagi, ya Rabb, Engkau berkenan menganugerahi kepada kami bisa yaqadhah bertemu dengan kekasih Engkau Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat majlis hari ini Allah Ta'ala jadikan ini wasilah penghapus dosa-dosa kita, menjadi wasilah pengkabul hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan berkat majlis haul hari ini kita barataan beserta anak cucu kita dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Selamat daripada fitnah syaitan, selamat daripada fitnah zaman. Mudah-mudahan kita barataan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga bi ghairi hisab, dikumpulkan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tentunya dikumpulkan dipertemukan dengan yang mulia Abah Guru kita, Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan doa kita hari ini semuanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni, inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Demikian, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ulun minta ridha, minta halal, mohon dibukakan jalan yang senyaman-nyamannya untuk akses lewat, supaya jangan terjadi keributan di jalan. Mohon dibukakan. Habis ini ada acara ulun di Sungai Sandung, Alabiu. Inggih, minta ridha, minta halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikutnya doa kepada Yang Mulia Habib Umar Al-Habsyi, kepada beliau untuk membacakan doa. Pian, pian. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح اليسر سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار وسر الأخيار عدد وإفضاله. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وتنعم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ورحمة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والحساب. ثبت قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ نقمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يعطف بها قلبه قلوبنا ويمد بها أسرارنا حتى يزيل غيوبنا وينظر بها الروح أرواحنا حتى نسعده من جميع ذواتنا. اللهم حببه لنا وحببنا له وارفع الحجاب، وارفع الحجاب، وارفع الحجاب بيننا وبينه حتى نراه كيف شاء الله إن شاء الله. صلاة ترزقنا بها علما نافعا وقلبا خاشعا ونورا ساطعا ورزقا واسعا وشفاء ناجعا وسنا برحمة من كلمة الاستمداد والاستنباق. اللهم إنا نسألك بحق نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق نبيك من قبل وبحق سيدنا علي لتقضى حاجاتنا يا إله العالمين يا نور العالمين يا واسع الرحمة يا واسع المغفرة أسبغ علينا رحمتك أنزل علينا بركتك وشفاعتك في الدنيا والآخرة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Minna. Hadirin sekalian, demikian tadi acara Tablig Akbar sekaligus haulan Abah Guru Sekumpul. Mungkin begitu sebentar pertemuan kita dengan beliau. Mungkin kata beliau dalam hati, kalau ada sumur di Dadang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah kurang panjang, undang ha lagi. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bari jalan sidin ja. Nggih. Nggih, mudahan nyaman dunia akhirat sebarataan. Ulun selaku host pada hari ini, minta maaf kepada pian barataan, khusus kepada guru-guru, wabil khusus lagi kepada Al Habib, kepada kepanitiaan dan lain sebagainya. Berikutnya, penyampaian daripada panitia pelaksana untuk disampaikan segala sesuatunya kepada beliau, dipersilakan panitia. Nggih. Allahumma shalli wa sallim alaih. Kepada yang mulia guru silahkan, dan kepada guru-guru. Nggih. Beri jalan, nggih. Beri pagar.